bakandak lagu tigo sajalan. Kalau buliah pintak jo pinto, suduik main apaknyo. Sudah suduik surang tukang saluang, kisah mikro ka bakinyo di suduik di sabalah tukang koyak. Baitu bana pintak samalam, kini 50 tahun lai kito panjang. Iyo. Sasudahnyo nan di suduik ten, opor kamari, opor lo ka kain baliak. Nan di tangah ko tolong opor-opor mikro sajolah, gitu. Lanjut. Babisiak pulo ko nan bakacang mato ko ka pakai Haji Sek. Sudah nan di balakang tukang oyak, anak pulo ambulan nan duduak di mukonyo ko, cik. Oh, jadi memang. Oh, baitu. Kan lah sasek sampai ati ambo lah gadang tadi, malah ka pacah talua, kan, Bang? Ka ma? Ka sia caliak? Bang Sidi mah. Bang, berang Asmita ka dulu, Bang. Ini laki Asmita tu. Ah, jadi, ko Damet bapasan, anggun ko ka badendang, dia madok ka Dasiki, Sutan Pamenan. Iyo, bujang Pamenan. Dia madok ka Pak Guru, Pak Guru lah ka ado pulo pandangannyo. Ah, itu. Anggun mancaliak nan bakacang mato nyo Damet, ah. Nan itam manis. Nan di balakang tu bakoyak kironyo. Kalau Cimel. Tapi naiak dah bajunyo pakai dua itam dulu. Iyo. Baru ilang Cimel. Oh, dari ni babang berkacamata bara ko. Tapi nyak jadi solek, ada nyak popeknya. Nah, tu sayang. Nah, tu ambil. Tu banyak-banyak kan nyak. Iya. Pandai apo? Naiak nan di suara tukang oyak sangat bulai, walaupun ambo nan bapanjang, tapi ka Haji Sek lah arah pandangan mato, kecek. Pak Haji Sek? Oh kan, jan ka amak lo dunyo lai, amak tu urang panakuik gitu. Anakan lah nan lai bagak-bagak, sabab anakan lai bujang, padahal semok pulo, keceknyo. Entah kok, padahal sajo nan semok, tanago tak ado. Lanjut. Ah, Tuhan, esok masang. Oh, oh, iya, iya. Di bapanjang sanang buliah pasan dari nyo rombongan Agam Bukittinggi, Ucu Piah satu dan Malino, Pak. Oh, dek nan di muko, dek nyo naiak dari balakang tukang oyak, keceknyo. Kalau dek kami, naiak Amelia Cimel, keceknyo. Mano maraso banamo Amelia Cimel, naiak lagu itu. Oi, di bapanjang dek nan bakacamato, eh, Ucu Piah, Ucu Podang. Oh, ni macam cigok di lua, kalau ndak salah dari Koto Panjang, kok. Bos muda, kawan-kawan, keluarga besar, silakan marapek samo keluarga kito. Dari Haji Sek. Tapi walaupun ambo mangatakan pasan, ko bisiak dari kamanakan ambo nan bakacamato. Sabalun di inyo nan badendang sabanta ko. Pukuak rancak ragi manggilo pulo. Lamo jo nakan ko, Mak. Hai, itu ditanyo. Jawek, Mak. Lelo. Oh, sabanta. Pak Andre Gino Sandi. Bang Andre Gido Sati ko bapasan kabake Nyo Idin. Tolong antakan Amelia Cimel pagi ka Simpang Rumbio sampai-sampai ka pintu biliaknyo, keceknyo. Dicaliak-caliak. Lah mulai dak aman Cimel. Ondeh lah bagaluik kilo jo timbangan, malam kini madok kabake nyo Cimel, keceknyo. Raso-raso ka balap, raso-raso ka lapeh bijak ka rimbo, pasan dari nyo Bang Andre Gido Sati. Lanjut. Haji Sek, suruahlah kanakan Haji Sek tu basalam. Ndak tantu namonyo, nyo ko uda kacamato, uda kacamato jo, ndak bakacamato nyo, Sek, sia ka diimbau lai. Heeh. Andeh deh. Heeh. Oh, itu namo siang, namo malam tu? Kosong. Salam hari rayo. Salam perkenalan. Malu mamak nyo kan, je. Ah, aku sudah banyak pengen, ya, aku kalau panas tu. Goyang mundur. sudah jalan sabanta ko, kalau bisa mikrofon bakaruduang itam. Sabalum kito puta lengkok baliang-baliang, tapi kalau buliah pintak jo pinto, bawa Abang Roni di ujuang pantun, buek dendangkan sampai-sampai pulang adiak nan karuduang itam ko, beko lalok tibo di rumah, bawa pulang Abang Roni di ujuang daruak. Abang Roni kah? Nan gagah ko. Tapi kurang semoknyo pado Abang Doni. Iyo. Lanjut. Selamat datang bersama kami yang baru tiba, baru sampai. Salah tali, ya. Oh, kiri. Apa? Oh, naiak Amelia Channel tu, bialah Uda baralah diak, sabab pamenan Uda kironyo, itu. Oh, manga. Amai, oh, tabek taruih tabek amai kironyo. Oh, idin bapasan ka lakinyo Bang Andre Gido Sakti, walaupun talambek talalai manjawek pasan. Kalau masalah Cimel jan ragu. Dianta sampai-sampai beko pagi ka Simpang Rumbio ka pintu bitiaknyo. Sabab, tasabuik kini dek Bang Andre, dek idin lah taniak dari patang-patang. Asa naiak email ko, diantan pulang dek tinggan, dek dosen. Gitu. Jadi lagu nan iko lah naiak Cimel ya Bang Gadang, lah panjang pulo lagu nan iko, saketek kito bari bajajah, kabanyakan kito bari bampuak, dek duo lagu dari nyo tigo sajalan, kito selang-seling lah jo kandak nan lain, tak jan lupek jo puji kabake kami, sabab malam itu nan kandak kito baok, nan ketek kito ampik pulo, tak baa ado jo tu. Kito jampik kandak dari nyo Pak Guru USA 104G mungkin ko. Di lagu paragaan beliau masih baorgan kito, Arau Babeleng kito dendangkan, sampaikan banalah ka bunjainyo, naiaklah Cimel partamo, Jawek pasan dari Bang Gadang tadi, tatumpang salam sudah dalam iko dari nyo Pak Guru sarato Pak Haji. Baa nan babaok namo Pak Haji Sek ka Pak Guru? Iyo, Pak Haji. Iyo, Hajinyo ma nan babaok? Ah, kami-kami jo nyo, keceknyo tu ndak, cek Pak Guru deh. Eh, Pak Guru. Kalau rasaki ka Maranda, Pak Guru. Dari jauah padi situ, eh. Iyo, model itu. Sabanta lagi, ya. Oh, dari Paguruan Minang dipapanjang lagu nan iko. Walaupun sakarek pantun Cimel sampaikanlah ka gunjainyo. Walaupun Cimel nan badendang nan lain, tolonglah goyang, bagarik-garik badan. Kalau anak dendang kurang sumangaik, baa kami rang pagurau ka basumangaik. Sabab sumangaik anak dendang, sumangaik kami rang pagurau. Kalau anak dendang patah pucuak, baa kami ka maisi kotak, nah. Taniayo buruak sajo tu keceknyo. Barangkek, DJ. Kum. Andi, antaan abang pulang lah. Bawa kamera awak pulang lah. Bawa kamera awak pulang lah. Dari Pak Guru, Pak. Betul tak? Dak, sebab apa sampai dari ke mana? Betul lah, betul lah. Ah. Boleh kau baca, ah. Ko Pak Guru batanyo kabakenyo Mak Son. Oh, Mamak, calon mintuo, calon mak rumah. Lai ndak baa kamanakan duduak dakek Pak Guru. Sabab bukan sabarang duduak sajo, ka dijadian ibuk guru nyo mah. Ka manarimo-narimo gaji 13. Ha, pasal nyo Pak Guru. Oke, tabaruak dompet Mamak ko kan. Jan digoyang. Jan digoyang. Oh, dari Nyo Uncu Pian, dan Malin Nopa, ka Agam Bukittinggi, dek jauah rantau ka di jalang, etan ka ranah Agam Bukittinggi, sadang jo lagi ko mohon pamit kabakeh nan basamo, dahulu satapak, kudian karekan agak satungik, batikeknyo samo sajo. Tarimo kasih, Uncu Pian dan Malin Nopa, lah basilo buruang kami, kami lapeh jadi suci muko nan janiah, salamaik kanduang kami jo sanang-sanang kami batinggakan. Barangkat, DJ. Bapasan pulo kabakehnyo Pak Guru calon sumando. Kalau lesan niat dalam ati, kurang lawe tapak tangan, jo parabola tekuang. Oh, jo nagari Koto Panjang panampuangnyo. Bapahamlah Pak Guru tantang itu. Tapi kan lain ndak ka disusion kamanakan ambo, keceknyo. Hah? Di Mandailing Pak Guru tingga. Dari sinan Pak Guru bisuak pai maaja lai. Andeh, Pak Guru. Alah, lanjut. Ah, itu. Digeserlah tu ka Maya saketek. Lampu tembak tarang bana. Silau mato kami nan duduak di muko. Ndak nampak untuak nan di balakang inyo. Ndak nampak goyang dua jarinyo. Ndak nampak asi aianyo bagai keceknyo. Ka bangun ka? Ka siko. Ka bangun. Ka dakek kawan. Jadi, anggo nan saleh sanang, tidak wana anggo nan. Ah, bialah. Ah, tu lah. Lah nampak? Lah nampak? Lah nampak kapalo oto sampai ombeng-ombengnyo bagai? Alun lai? Sek lai, sek lai. Hah? Bak nak terongok dak, Bun, tu? Tadi ngomong batutuik. Sek lai. Bak sayang kamari habis ya? Lah? Iyo. Oke, DJ. Batu ya, tak suka malam. Iya. Kalau di mana ya jauahnyo? Dulu tak ada menyambut jauah ya. Pak Desti, pulang lah, sayang. Hati-hati di jalan, ya. Ayah Peri jo rombongan, tungkek tabunyo sarato pak guru sairiangnyo, mohon pamit sadonyo lagu nan iko, nan dituruik lah batamu, nan dicari lah baso lah sampai. Tujuan jo mukasuik, ye. Dok lu kami satapak kuliah karekan agak satumik nan tikeknyo samo sajo. Terima kasih, Ayah Peri, Pak Guru, sarato tungkek tabunyo kami lapeh di suci mako dan janji. Sariak Sungai Kuah. Berangkat, DJ. Pintu ozon telah dibuka. Pintu DJ. Oke, John. Bersama DJ Fenomenal, Suparno Capi. 50 ekor lai bakandak lagu Tigo Sajalan, sanabu surang naiak di lagu nan iko, sapatun surang izinyo. 50 ekor lai dipapanjang. Oke, DJ. Hey! Oke, kiri, kiri, kiri. Dari Ajisek manompang lewat ambo, takana bana, yo. Lah sato badoso ambo. Nan kanakan ambo ko biasonyo ka surau, ka surau. Mangaji sajo karajonyo. Nan ambo baok ka lampik guru, lai dak ka baa bisuak juo keceknyo. Oh, kabake dunsanak nan maraso punyo kandaraan 17, BA 1730, mohon digeser, sabab ado dunsanak kito nan ka pulang, nan ka kalua. Nan maraso punyo kandaraan 17, Bapak Jenggot tu. Ah, itu tunjuk apa? Ah, tu ah. Ah, sabanta. Bapasan Bang Gadang. Ah, sia geser? Wati ka ma gesernyo? Tukang saluang sudah pulang. Eh, ma saluang kami ko lai? Geser Wati ka tukang saluang. Itu pakai tukang saluang ya begitu. Jatuah je beko. Ah, geser Wati ka tukang saluang, Cimel pindah ka Haji Makson. Atau? Tapi ulah dikit tukang saluang dulu. Nampak Cimel jauah, nampak. Abang dah lah nampak itu. Dah nampak doh. Ah, tu ah, itu ah, sasuai jak pun tu. Nah, ibu masih sampik nanti, ibu. Daripado caliak jauah sajo. Ah, tu. Iyo. Payah bana, itongan nampaknyo tak nak mangalah dah. Tuo tu nampak bana bapambuaian. Cimel sajo turun. Dari dais turuik sampai duduak Abang Gadang. Nah, itu. Jangan. Ah, ndak lo doh. Ndak lo. Tambah lekong Siti Cimel tu, ah. Tapi, ya. Lanjut, DJ. Lagi, DJ. Tinggi coba. Pak Dais. Ndak kuek mancaliak Cimel salamo ko doh. Alai malam kini batambuah tasebeng-sebeng lo. Sajak di Gaduang Batu lai Cimel. Tu baa Bang Dadang lai bajua-jua namonyo. Ah, memang juo Bang Kungkung, lah Bang Dadang sajo lah kanai. Ah, bialah Cimel duduak. Duduak Cimel di tangah-tangah. Ah, dah. Kalau Dais manyuruah turun, ah, baa agak ginyo di Cimel malam kini. Ado Cimel bapasan pulo jo Makson. Kok bapindah kami tantu ado ongkos ojeknyo, keceknyo. Bajalan baleh tampak. Itu kan biaso sajo. Ha. Ha? Kecek Makson. Ah, ah. Ah, kan itu nan ambo sampaian sabanta ko. Makson lai nan ambo pindah, abang kan sudah malampolak kan namonyo mah, tapi kan nak bacaro, barukun, basabai. Bajalan baleh tampak. Kandak awak ka dilakukan urang, kandak urang, nah, lotaknyo Bang Dadang, Dais. Ah, uruik dado dulu, ye. Berangkat dulu. Manompang apo yang dilakukan itu? Bapanjang lagu itu. Berangkat. Baa Bang Kungkung. Kasih di situ je kecek-kecek suara urang ada, Bun. Ado, Pak, ado nan taraso minyak di sini. Ah, kan ndak baa, Bun. Anggun ini, anu, nah. Yo. Lanjut. Mbak Dewan. Naiklah Cimel, sabalum kita putar lagi, baliang-baliang. Oh, begitu. Mangkonyo, cuitu agak ginyo Bang Kungkung di bawah, dek adonyo tanyo, dek urang alun biaso, nah, tantu ragu-ragu, nah. Nyo niaik nak mambaok turun, atau basalaman? Baa caronyo kalau mambaok Cimel ko turun, atau baa pulo caronyo basalaman? Anggun nan ka mangecek ko atau Dawan nan ka manggitau? Hah? Ah, sampailah di dawa. Dawa dek lah biaso, eh. Nek, cimelah sabalum diputar kok balang-balang, gesper lah begitu banyak. Lah, lah, kita punya. Lah, kita nantikan sajo iko kandak dari rombongan Pak Guru, sabab malam itu tiga jasa mau dilapah, itu mau samo dijajah.